أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ай, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. АллахӀ Делах кхерийла шу, ай, бусалба вежарий, АллахӀ Делан дозанаш лардойла аш. Шуна дӀахаийла, ай, бусалба вежарий, хьо Делах кхоьруш хиларх ду хьуна, хьуна Дела везарх ду хьуна. Оцу белхашех, билгалонашех цхьа билгало ю хьуна: الصدقة تقربا إلى الله عز وجل. АллахӀ Дела реза вархьама, АллахӀ Дела реза вархьама ахь сагӀанаш далар. Иза ду хьуна хьо Делах кхоьруш хилар билгало ю хьуна иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: الصدقة برهان. Лайно сагӀа далар иза билгало ю хьуна, аьлла-кх цо. أي على صدق الإيمان, стен тӀехь билгало ю те аьлча, цо ша ийман диллина ву бахарехь, бакъ луьйш хилар билгало ю иза. إن من أجل العبادات, баккъала оцу Ӏибадатех уггар тоьлла хила долуш долу Ӏибадат, وأعظم القرب, оцу АллахӀ Далла хьо гергавеш долчара уггар хьалхара коьртаниг, وأنفع الطاعات, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь белхашех уггаре хьуна пайдане дерг, иза ду хьуна الصدقة على الفقراء, мискачу нахана ахь сагӀанаш дахар. والبذل على من أصابتهم الأمراض والأوبئة, шайна цхьа цамгарш тӀеӀиттаелла хила болуш болчу нахана ахь гӀо дар. والجود على من حلت بأرزاقهم الحوائج, иза шайга рицкъ дӀадаьлла, шайн рицкъ боху галбаьлла хила болуш болчарна ахь комаьрша хьо хилар. Оцу кеппара декхар бахана, хьанал долуш долчу хӀумангахь декхар бахана гатбелла хила болуш болчу нахана, оцарна а хьо гӀо деш хилар, иза ду хьуна уггар деза Ӏибадат ду хьуна иза. Кхана догӀучу къематдийнахь хьо уггар чӀогӀа кӀелхьарваккхун долуш долу Ӏибадат ду хьуна иза. Оцу АллахӀ Далла тӀе ахь беш хила болуш болу некъехь хьо уггар боцу некъ бу хьуна иза, иштта нахана хьо гӀо деш, хьо орца волуш хилар. فالمنفق عليهم محسن لنفسه قبل غيره. И сагӀанаш иштта нахана, мискачу нахана, байшан, хьашт хила болуш болчу нахана, цамгарца гатбелла хила болуш болчу нахана гӀо деш хила волуш волниг, царна гӀо дарел хьалха шена гӀуллакх деш ву иза. ХӀунда аьлча шена эхартан кечам беш ву иза, шена ялсамане йоккхуш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Аша делла хила долуш долу сагӀа уггаре хьалха шайна ду шуна иза. Шайна пайда беш ду шу. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Аша ца ло-кх сагӀа АллахӀ Дела реза вархьама бен. И бохург ду, аша мала волуш ни сагӀанаш АллахӀ Дела реза вар ниятций бен. وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Аша делла хила долуш долу сагӀанаш, шуна зулам хир дац шуна, шуна зен дийр дац шуна, цуьнан бекхам карор бу шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀанаш дохуш хила волуш волчун боккха а боху хьадисангахь: كل امرئ في ظل صدقته يوم القيامة حتى يفصل بين الناس. Кхана догӀучу къематдийнахь малх тӀе а балийна, и малх йовхонехь бӀаьрзбеллачу хенахь, дуьнен чохь Делан дуьхьа мискачу нахана, байшна гӀо деш, сагӀанаш луш хила болуш болу нах а, шен сагӀанан ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза, нахана юкъахь кхел йина яллалц, оцу ӀиндагӀехь шен сагӀанан ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والمنفق عليه مسبب في بسط رزقه. Иштта сагӀанаш дӀалуш хила волуш волчо а шена бахьана хӀоттадо-кх цо, АллахӀ Дала кхин тӀе рицкъ до цунна и сагӀанаш цо далар бахьана долуш. Кхин беркат до цунна, кхин даьхни дебадо цунна. АллахӀ Дала массо а агӀор аьтто бо сагӀанаш дӀалуш хила волуш волчунна. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Аша цхьа а хӀума сагӀина дӀалур ма дац шуна, аша дӀаделла хила долуш долу сагӀа ша меттахӀоттош бен. Аша дӀаделларг меттахӀоттош верг ша ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша ву шуна, وهو خير الرازقين. Рицкъ луш верг ша ву шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ما نقصت صدقة من مال, ахь Делан дуьхьа сагӀа деллера аьлла, хьан даьхни оьшур долуш дац хьуна, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала хьан даьхни дебор долуш долу дела. Оцу АллахӀ Дала ахь сагӀа дӀаделлера аьлла, хьо вуьтур волуш вац хьуна, хьо тесна вуьтур волуш вац хьуна. ХӀунда вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. ХӀора Ӏуьйранна охьадуссу шиъ малик ду аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيقول أحدهما, оцу шина маликах цхьана малико олу-кх: اللهم أعط منفقا خلفا, я АллахӀ, тахана сагӀанаш лун долуш волчунна, цуьнан даьхни деба де ахьа, цуьнгара сагӀа къобал де ахьа, цо дӀаделларг метта а хӀоттаде ахьа, цуьнан беркат де ахьа бохуш, цхьана малико иштта доӀа до аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа малико: اللهم أعط ممسكا تلفا, и сагӀа шегахь дала аьтто а болуш, таро а йолуш, и сагӀа дӀа а ца луш, тахана Ӏийна хила волуш волчунна, цуьнан даьхни эшаде ахьа олий доӀа до боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, хьайгахь цхьа туьма бен дацахь, хьайн мел кӀеззиг даьхни хьайга далахь а, эцу малайкачийн доӀане кхачархьама, дуьххьарлера малайко деш хила долуш долу и доӀане кхачархьама, хьайна беркат лоьхуш уггаре а хьалха сагӀа лолахьний, хӀуъа лой, мел кӀеззиг лой сагӀа луш хилалахьний. Цхьаболчара моьтту сагӀа хьахийначу хенахь хьоьгахь миллионаш хила дезаш ду. ХӀан-хӀа, ахь мел кӀеззиг далахь а делла хила долуш долу сагӀа хьан нийяте хьаьжна дебар долуш ду хьуна. Цундела мел кӀеззиг делла а сагӀа дала йиш йолуш вай хӀора ву, вай бусалба вежарий. Шен лула хьажийла, йисина Ӏаш хила йолуш йолу доьзалш кхобуш, Ӏаш цхьа а буй хьовсийла, само йойла, ша вуза а вуьзу къакъал агӀор ма волийла. Бусалба стаг баа мегаш дац шуна, хьарам ду шуна, АллахӀ Дела реза хир вац шуна вайна. Вовшах само ян еза, накъосталла дан деза, сагӀанаш даха деза, бусалба вежарий. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш долу цхьа дийцар. Цхьа къонах вара цхьана шерачу арачу латта тӀехь воьдуш. فسمع صوتا في سحابة, иштта цхьа аз хезира цунна стигалахь, мархашкахь. И аз хезира цунна: اسق حديقة فلان, ай марха, догӀу эций гӀагӀой хьанехи, цуьнан беша догӀа даийта аьлла. Кхечахьа догӀуш догӀа ца хилла, йокъалла а хилла, амма и аз хезна-кх цунна, шен цӀарца хьанехи беша, цуьнан ялтана тӀе а догӀа доссаде аьлла. ТӀаккха хӀара къонах и марха царна дӀавахара, и дӀаваханчу хенахь цхьана къонахчунна тӀе нисвелира иза, и деана хила долуш долу догӀа, шен карахь йолуш йолу хӀуманца, шен казанца, шен ялтана тӀе а харцнаш а догӀуш, и шен метта дӀанисдеш воллуш, цхьа къонахана тӀе нисвелча, кхо элира: «يا عبد الله، ما اسمك؟» Ай, хьанех аьлла, хьан цӀе хӀун ю аьлла. Вукхо элира: «Хьанех ву-кх ша», аьлла. Вукхо элира: «Валлахи, хьан цӀарца хаза ма хезнера шена, стигалахь хьанехи беша догӀа даийта аьлла, доӀа де иштта кхайкхам хезачу хенахь, иштта марха царна тӀевеана, хьуна тӀекхечи ша. Ахь хӀун леладо те, АллахӀ Дала оццул хьуна дозалла дарна, хьуна кхечахьа догӀуш хила долуш долу догӀа хьан ялте тӀе хьуна доссадар хӀун ду те?» аьлла, хаьттича, вукхо элира: «أما إذ قلت هذا, ахь хӀинца хьала ваьӀа хоьттуш хилча эр ду хьуна», аьлла. Ша шен бешара хьаяьлла хила йолуш йолу кхаа декъе йоькъу хьуна. КхоалгӀа дакъа, цхьа дакъа эцу кхаа декъах мискачу нахана, байшна дӀасадоькъу ша. Цхьа дакъа эцу кхаа декъах шена, шен доьзална дуу ша, кхоалгӀа дакъа юханехьа дӀадуьйшу ша эцу латтах аьлла, иштта дийцар дийцина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И сагӀанаш догӀуш хила болуш болу нах, АллахӀ Дела реза вархьама, сагӀанаш догӀуш хила болуш болу нах, уьш АллахӀ Делан гергара нах хилар тӀенисво оцу хьадисо. Нагахь санна АллахӀ Делаца хьайн гергарло хьо дезаш валахь, АллахӀ Дала ахь ши куьг а бина ахь доӀа дичи, хьайна Дала жоп дала лаьаш хьо валахь, ахь лолахьний сагӀанаш мел кӀеззиг бен дацахь, сагӀа луш хьо хилалахьний. Ай, бусалба вежарий, إن المال الذي آتاه الله بني آدم. Цкъа АллахӀ Дала вайга делла хила долуш долу и даьхни, вайна делла а дац иза. АллахӀ Дала вайга делла ду иза. Вайна деллехьара, вайна хьалхарчу ФирӀавнана, Къарунага делла хила долуш долу даьхни вайга кхаьчна а хир дацара, царна делла хир дара иза. Цаьрга делла дара иза, цул тӀаьхьа иштта цаьрга луш, цаьрга луш хьакхаьчна, вай дӀакхелхинчу хенахь, вайгахь долуш долу даьхни АллахӀ Дала кхечахьа хьовзор долуш ду-кх. И вайна делла хила долуш долу и даьхни, إنما أعطاهم إياه فتنة, АллахӀ Дала вайга зуьйш, вай зуьйш делла ду шуна. Вай сагӀанаш догӀу те, вай комаьрша хуьлу те, я вай бӀаьрмециг хуьлу те, вай хӀун до те аьлла, иштта АллахӀ Дала фитнатан, фитнатан делла ду-кх вайна и даьхни, бусалба вежарий. Цундела хьашт хила веза, само ян еза, АллахӀ Дала Массо а агӀора и даьхни, хьоьгара накъостал оьшуш хила болуш болу нах тӀе Ӏиттабалуьйтур бу хьуна. Хьашт долуш хила болуш болу нах тӀеоьхуьйтур бу хьуна, хьо зерхьама АллахӀ Дала. Цундела хьайна тӀевеана хила волуш волу стаг, вуха ма тохийла, хьайна ялсамане йоккхуш ву хьуна уггаре хьалха, хьайна АллахӀ Дела реза веш ву хьуна хьо, баккъала хьан даьхни ду хьуна, ахь сагӀина дӀаделларг. Хьан дац хьуна, хьуна тӀаьхьа богӀучара къуьйсур ду хьуна, ахь буха дитинарг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما أموالكم وأولادكم فتنة». Баккъала а, шу даьхни а, шу доьзалш фитна ду шуна иза. АллахӀ Дала шу зуьйш белла бу шуна и доьзалш. Аша Къуръанций, суннатций а нийсонан тӀехь къонахий болуш кхиабо уьш, я ца кхиабо уьш. Оцу кеппара и даьхни а аша нийса агӀор хьовзадо, и хьарам долчу агӀор хьовзадо, оцу кеппара шу зерхьама АллахӀ Дала делла ду шуна. «والله عنده أجر عظيم». Амма шена гергахь йоккха ял ю-кх, и ял яьккхинчун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. СагӀанах луш хила болуш болу нах кхаа декъе бу-кх. Цхьаболнаш муха бу аьлча, шайн даьхни дойуш хила болуш болу нах, шайн даьхни шайга делла хила болуш болу нах кхаа декъе бу. Хьалхара дакъа, шайга делла хила долуш долу даьхни хьарам долчу агӀора и духкуш берш бу-кх. Шайн дегӀан лаамаш кхочушбо цара, АллахӀ Делан дозанаш Ӏаддуьту цара, АллахӀ Дела вицло царна, Къуръан дицло царна, суннат дицло царна, массо а букъ тӀехь а тоттий, шайн дегӀан лаамаш хьалха а богӀий, боьха мел долуш долу хӀума лелош, и хьалхара дакъа ду-кх. Иза, оцу АллахӀ Дала цуьнга делла хила долуш долу даьхненций АллахӀ Далла кхин гена волуш ву иза. АллахӀ Делан къинхетамах кхин дехьа волуш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу балхах Ӏалашдойла вай. Кхана догӀучу къематдийнахь чӀогӀа жоп доьхур ду цуьнга, цо хьарам долчу агӀор и доьхкина хила долуш долу даьхни. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل». Кхана догӀучу къематдийнахь диъ хаттар даза, я ялсамане, я жоьжахате хьо вахар хьуна билгалдер дац хьуна, и диъ хаттар динчул тӀаьхьа бен. Оцуьнан жоп делларг ялсаманен чу гӀур ву, оцуьнан жоп ца делларг жоьжахатен чу гӀур волуш, оцу чӀогӀа диъ хаттар ду, ай бусул, вай хӀоранге хоттур долуш ду иза. ХӀун ду иза? «عن ماله», царах цхьаъ ду хьуна, «عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Диъ хаттарх цхьа хаттар ду хьуна, даьхни мичара делира хьуна, мича агӀор хьовзадира хьайза аьлла. Цундела, нагахь санна хьайн дегӀан лаамаш кхочушбан, нагахь санна боьха лелахь хьо лелаш валахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьуна жоп далур дац хьуна, тӀаккха хьо жоьжахатен чу гӀур ву хьуна. Цундела, тахана хьо дийна волчуьра само йойлахь, тоба дойлахь, хьарам долчух хӀинцца цӀехь лелийна хила долуш долу белхаш Ӏаддуьтийлахь, АллахӀ Дела резаваре хьовзадойлахь, АллахӀ Дала хьайга делла хила долуш долу даьхни. Хьалхарнаш бара шолгӀа дакъа: «ومن الناس من يبذل ماله في غير فائدة». ШолгӀа дакъа муьлхарг ду АллахӀ Дала шена даьхни деллачарах, уьш бу-кх, оцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу даьхни цхьа хьарам долчу агӀор ца хьийзадо цара, я эхартан шайна пайда хила болчу агӀор ца хьийзош, цхьа пайда боцчу хӀуманна эрна исраф деш дойу цара и даьхни. Иза шен даьхни зе дойуш ву, кхана догӀучу къематдийнахь да висила дерриге сагӀина дӀаделла хила делира ша. Да висила буха хӀумма дитина ма хила делира ша бохуш, ша шех кадеттан дерг ву иза. Исраф деш ву иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ولا تسرفوا», исраф ма делашний, исраф ма делашний, эрна даьхни ма дайалашний бохуш, вайга нахӀ дина, оцу кеппара вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «نهى عن إضاعة المال», шегахь цхьа а пайда боцучу агӀора даьхни хьийзадара, дайар иштта хьарам дина вайна. КхоалгӀа дакъа шайн даьхни деллачарах: «ومن الناس من ينفق ابتغاء وجه الله». Уьш бу-кх АллахӀ Дела резавархьама шайн даьхни сагӀина луш берш бу-кх уьш. АллахӀ Дела резавархьама, АллахӀ Дела резавархьама сагӀина дӀало цара иза. Уьш бу кхана долчу къематден кечам беш бу уьш, уьш бу-кх ялсаманен кечам беш, уьш бу-кх АллахӀ Дала ялсаманен чу бохуьйтур бу уьш, уьш бу-кх муттакъинаш бу уьш, АллахӀ Дала и ялсамане шен дуьхьа кхоьллинарш бу уьш, «أعدت للمتقين», и ялсамане ю-кх дуьнен чохь шех кхерчарна ша кхоьллина аьлла хила волчу. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وما تقدموا لأنفسكم». Шайн догӀмашна аша хьалха даьккхинарг аша, шайн догӀмашна аша хьалха даьккхинарг, аша сагӀина дӀаделларг, «من خير تجدوه عند الله», АллахӀ Далла гергахь шуна карор ду шуна, «هو خيرا وأعظم أجرا», вуно доккха долуш, дезий долуш, сийлий долуш, сийлахь долуш карор ду шуна боху. Тахана аша дӀаделла хила долуш ду нагахь, бусалба вежарий. Тахана юьртахь а, кхечахьа а, марха даста а таро йоцуш а, жимма къахьоьгуш цхьа нах бу шуна вай. Цхьана-шина стаганна, цара хӀунда ца ло те олий, кхо-виъ стаг бага а волий, вай Ӏарх, вай кӀелхьардевр долуш дац шуна. Вай хӀоранна ницкъ бу хьуна, хьайн марха дош, хьан вуззалц яа муьуш ву йо. Жима чу озий нагахь санна, кхин бух йисина хӀума яцахь, хьайн лулахь волуш волу, меца Ӏаш хила волуш волу вузвелахь. Цундела вовшех само ян еза вай хӀораммо, ай бусалба вежарий. Цхьанне вовшех тӀететта ца деза вай. Кхана долчу къематдийнахь шайх цхьаъ ялсамане чу гӀо аьлча, вовшех тӀетоьттур дуй вай? Тоьттур ма дац вай, хӀора ша-ша чу вахийтар ву вай. Тахана вовшех тӀе а ца тоьттуш, хӀора а дика Ӏибадат дан гӀерташ, вовшех само еш хила везаш ву-кх вай. Шен лулахь само йина, накъосталла деш хилча, вай хӀораммо а иттех само йича, цхьана-шина кхаьнцанах бала а хир бацара, цхьана-шина кхаьнцанах ницкъ хир бацара, ай бусалба вежарий. Само ян еза вовшех, сийлахь волчу АллахӀ Дала сагӀанаш даьхначарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.